Таза Қазақстан жалпы ұлттық акциясы аясында облыста бұйыл 160 шара және 18 экологиялық акция өткізілген. Игі бастамаға 200 мыңнан астам адам қатысқан. Барлығы 52 мыңға жоқ учаскі тазаланған, 5 мыңға жоғы үй маңайлары. Сонымен қатар 600-ге жақын ескеткіш аумағы мен 200-ден астам саябақ күл қоқыстан тазартылған. Одан бөлек қала сырты да жиналыпты. Нәтижесінде 150 мың тоннадан астам қоқыс полигонға төгілген. Белсенді жандар аумақты сыпырып қана қоймай, ағаш еккен. Барлығы 35 мыңнан астам жасыл желек отырғызылыпты.